Uzongiremember boy. Yatsakusa. So remember boy. Yo. Yo, gijima okwejoni khasa phansi uphithiso kwesoni siphikiso netori ngcwela sibali sindiso nedlozi ngishikisha nomkhosi ngibona ikoti ngiphihlizo nengozi phikisha noholi ngithola ivoti ngithithiso nejoni. Bimbiso nenofi ngidise impatha ngiphithise nekhonzi ngididise ngejoki kuthiwa indaba ifikile nemboni phindiso kwethophi ngikhwifiza kakushingile nembongo phindisele lontshi sidle igada sishise ngetozi. Ngethusa unyembezi lento evele ingichelisa intelezi ngirephisa into eheavy ngiza siteti ngitshengisa iphetheni ngikherisa i-ak emakhasini ngibhekisa isekeni nginembisa ugebheze emakhathini ngithembisa osheleni. Balengiseweni labo lwabisha abatshekile esinqeni ngibaxegise eli ngabo past 6 ngibasheshise ekuseni babhemise teli nakhona ngithi ngibangenise ey'ntweni baqhelise ekufeni ngaso lesikile esibatshengisa igame. Hey, ungabokhohlwa uzongiremember sashawa amahithi from January to December. Lezingane ziyapinelwa kokhumula iskibha meko ukuthi uyashiselwa. Ungabokhohlwa uzongiremember sashawa amahithi from January to December. Lezingane ziyapinelwa kokhumula iskibha meko ukuthi uyashiselwa. Bulala amavila ngikhipha inamba ekhuthaza amajita ngikhubaza amanika ngikhwifa inhlambe ethuka lamaninja suka la kuyafiwa kufika inanda sekulomana izinja zama ukufihla ngamabheshu kodwa ihlelo bala izinqa mbabhadisa ompetha ngapha kuhlaphaziswa nqesa sanganiswa beva ngibhala ngadla nginyakaziswa mrepha mbagabiswa kwenja laba abahlanyisa ichweba mangisadiswa ngezwa dansa brother ngiyabanisa impela gilikiti ngibonga gilikiti ngihladulisa abangayifili ngcoba itrap ikwishi seminosa preache ili ngixova igame iskill isiningi and ngokhompyutha nami uthola i-next ngimfivilithi ngisenzela umqombothi wena usunesikwele ucathi ukwini wakho usuke ethi angincele mangigaya amabele wena uwile uzama ukuvuka ngami isigogo ngoba nakhu ngumnumzane mangilele ngimisa amadolo. Hey, ungabokhohlwa uzongiremember sashawa amahithi from January to December. Lezingane ziyapinelwa kokhumula iskibha meko ukuthi uyashiselwa. Ungabokhohlwa uzongiremember sashawa amahithi from January to December. Lezingane ziyapinelwa kokhumula iskibha meko ukuthi uyashiselwa. Asiqhuma sishayo uyangixaka mosuthi asikhanye ukuthi sakhe iskila asinyuki lapho kangixhuma ngixhasi. Asivuma siphashwe asaba amayiduma sicashi hlezi ngibhekile okusho ukuthi angivuka ngilali bantekenteke ngifuna ukubabonisa yini ngelengele phelekehle bazogcwala intaba kufika ingelekece seke siqede sibaguqise phansi sifuna ijekedeke bantu angibazeli ngobuso ngabona ngomzekezeke nalama rapper lokho ezenza juice the better move kumele nazi thina i-team engenaluzi singena-root sawukhahlela umntwana uma usuzenza good akho right except Eminem enela wolf run idubane nanda sekhulisa igenge noma ngabe kuthiwa imanzi kodwa sakuphonsisa imbenge vele thatha amashansi ayingeke sawumadolo small iduda sithi awumxege. Hey, ungabokhohlwa uzongiremember sashawa amahithi from January to December. Lezingane ziyapinelwa kokhumula iskibha meko ukuthi uyashiselwa. Ungabokhohlwa uzongiremember sashawa amahithi from January to December. Lezingane ziyapinelwa kokhumula iskibha meko ukuthi uyashiselwa. Uzongiremember boy.